Je nditaho abantu neza, nkakora isuku neza, kandi ikirungo icyo ari cyo cyose kibarizwa ngaho iwanje. We nyama ndazitekesha amakoto, urabona, kandi urabona n'agapiripiri ntabwo ndagatanga nk'abandi, ndagasekura kandi nkakagira neza, hamwe abakiriya babiri baguma batura umubi. Abakinyi batandatu ba FC Barcelona. Abakinyi batandatu hariho Saido, hariho Messi, hariho Saido ntibazonkiza na Saido Berahino. Sawa mama. Sawa. Umeze neza? Yego turashima. Bakwita mama nde? Magire. Mama Muchopo. Muchopo. Ni imyaka myinshi ukorera ngaha, nubwo tutabizi cyane ko turazi ko utari munsi y'imyaka 3 ukorera ngaha. Imyaka 6 ishika kuri 7. Ukorera ngaha, umaze kugira ubumenyi. Niko kazi nkora. Amatwa dusubira baravuga yuko neza ko ushobora kuba ufise n'abakiriya benshi kurusha ahandi. Impamvu wowe ufise abakiriya benshi ni iyahe? Je nditaho abantu neza, nkakora isuku neza, kandi ikirungo icyo ari cyo cyose kibarizwa ngaho iwanje. Ibirungo bibiri woduha kwa karero uzi neza ko ku yandi ma restaurant kenshi bidakunze kuboneka n'ivyawe, tubwire amazina yabyo naho bija. Jewe nyama ndazitekesha amakoto, urabona, kandi urabona n'agapiripiri ntabwo ndagatanga nk'abandi, ndagasekura kandi nkakagira neza, hamwe abakiriya babiri baguma batura umubi. Turizera neza ko mu kazi ka misi yose umuntu wese icyakora abashaka ko nubwo abafise abakiriya babiri benshi gute aba yifuza kuronka n'uwundi umwe. Icyo usaba abantu bari badukirana uno munsi n'uzova ibuju naje kugutemberera azoshikire hitwa gute, muhe neza na neza adresse yawe kugira azoshike kurya utuntu tumeze neza. Ahantu bita ku Ndava, muri zone Ndava, komine Buganda, ahantu hafi ya antene hari restaurant nziza y'iki VIP. Ariko wese ategezwa kuhitira yururukira ngaho, urabona ni kwibaraba agafungura amakabandanya urugendo. Kibaza mama nde? Mama Gire. Mama Gire nukora wenyene, wikorana wenyene, undi muntu mwaba mukorana yoba azakumbura kubuze ninde? Undi ni mama Chanera. Birashika ugahonjaho? Urahonja nta kibazo. Twabonye ubugari bwa desa ngaha, ariko tuca twiyumvira twe dusanzwe tubahiye epfo. Twari tuzi n'umengo hari biyumvira yuko isosi umengo irazimbwa, ariko dusanga isa n'izimvye ukuntu. Urabona ndi kwibarabara, kandi urabona ko jewe wanje ntiharira abantu bameze, harira abantu biyemera inyama n'500, ushaka iz'igitunguru ndagukorera n'ubugari, umva mpera ku 500 kuduga, hama uwiyongeza nka mu bwa desa cyangwa truwas. Ariko iyi bayita restaurant? Ni restaurant. Restaurant ni Gifaransa, turashaka tubwire mu Kirundi restaurant. Iyi ni restaurant Tamira wumve. Restaurant Tamira wumve. Ni mu Kirundi aho. Uri umumama ni Gifaransa, ariko bavuga ngo umukenyezi. Igihushane cy'umukenyezi ni rya? Oya, umukenyezi ni mu Kirundi, urumva mu Kirundi n'umukenyezi inarugo, umunarugo. Igihushane cy'umukenyezi rero cyangwa cya inarugo ni cya igihushane ciwe? Umufasoni. Umufasoni. Mama Gire. Bavuze inyama, bavuze ururimi nyabaki. Reka kunkoresha mwe. Inyama je ndazizi ku izina ry'inyama. Watubwiye ngo aha ni hafi ya antenne. Hari umuntu ashobora kuba atazi igifaransa ariko ntatahure antenne cyane, tubwire antenne mu Kirundi. Oya, antenne nta muntu atazi antenne, nawo butize n'umwana avuka akurira kuri antenne nyene. Ariko antenne ni igifaransa, tubwire antenne mu Kirundi cyari. Mu Kirundi nayo ntushobora gusigura. Burya iyo tuvuze isafuriya tuba tuvuze ururimi nyabaki. Isafuriya ni mu Kirundi. Igiswahili uvuga? Chungu. Ifaransa nawe. Oya, wowe nakubwiye restaurant yiwanje ko ari nziza kandi urabibona neza, kandi nawe urabona ko nateka amasafuriya yirabura, nteka amasafuriya yera, urabona nguma nkora ibintu by'isuku. Uteka mutoki? Nteka amakoto. Usanga usenga no? Je ndasenga. Ndi umu Adventiste. Samedi sinkora nja gusenga. Ariko kuva aho wasengeye ni kera, hari uturirimbo twinshi kumuroba tugukorako canke ukunda, kubera ko biryoshe kandi bijana n'ibiryohe nyene. Iminota imisegonda 30 turirimbe karimbo kamwe muri Adventiste, kuko nanjye nsanzwe ndabukunda. Ndi ku kazi kandi mwaba nimwegereye hirya, mwegereye iyo muve. Akajambo kanyuma basi kubadukuriranye. Akajambo kanyuma numva nosaba ko abakiriya biwanje batokwidoga, boguma baza kuraba kandi bafungura ibintu bimeze neza, mugabo bibaye nabi bakambwira. Bw'igihumbi arabwa igihumbi bugari. Umukiriya wa mbere turamuza. Yaje. Ariko nk'akabigi uriko urabategurira n'akabakiriya bawe, kuko bama bataguhemukira imisi yose. Akabirya nzobakorera umunsi mukuru. Ryaraho nimba atari banga? Kubunane. Ubunane. Ego. Ushimire cyane mama. Ego, murakoze. Ndakuramukije mutaha. Amahoro. Meze neza? Ego. Basanze bakwita gute? Cyane cyane yose abasaido. Ya, tugusanze kuri restaurant uvuye gufungura, bakaba hari ibyo twumvise amwe mu makuru batubwira neza ko hajya ahantu bateka neza cyane. Ku ruhande rwawe watabanga ririmo cyangwa atavyo kuvugira uwundi, uhabona gute ku cyane cyane ko usanzwe uharira cyane? Ahantu hameze neza, bateka indya zimeze neza zitandukanye, ubugari, cyeco cyose ushaka urakironka. Akabijya umaze kuhabona utazopfa wibagiye naka cyangwa utarabona ku yandi ma restaurant yo ngaha mu Cibitoke kundava? Ani kuvuga yuko uje kwafungurira gufata neza, akaguha amazi ugakaraba ameze neza, hama waheza gufungura ugakaraba ukongera ukagenda n'agasabuna, hani sawa urya neza nta ngorane. Yego. Urabona usanzwe wambaye n'umupira wa Barcelona, imayo ya Barcelona, usanzwe uyikunda? Neza cyane, ndayikunda cyane, ndayifana. Abakinyi batandatu ba FC Barcelona. Abakinyi batandatu hariho Saido, hariho Messi, hariho Saido ntibazonkiza na Saido Berahino. Abo ni nze cyane. Tugira n'abakinyi b'intamba mu rugamba batanu. Hariho Fisto na Ivan na Berahino ubundi na Claude na na James. Ariko Saido akina muri FC Barcelona. Tugushimire cyane mutana. Yego, namwe ndabashimiye cyane. Yego. Dusubiremo ijambo subscribe. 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 Introduction. Introduction. Sabone. Sabole. Merci sana boss. Merci sana boss. Komera. Komera. Ibyo baba batubwiye nivyo ntaco baba bihenze kuri restaurant basanzwe babakira neza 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 gute? Yego, mu bisanzwe tubwiye umumama niwo nganye ni kwibarabara turamukunda cyane gose kuko ibintu akora ni mama misosi kweli. Kugasuku kiwe hatari. Yego. Akandi kabiryo umaze kubona akora kumureka ruti izindi restaurant zo ngani nakahe? Kweli ariho yindi restaurant yitwa kwa Mere barakora ukuntu ariko twebwe ntitwobishima kubera uyu wewe aramurusha abaginamba bose kubera sinzi ngira ari akajede wewe yibikira ndibaza ko bari akajede yibikira. Tugiye ko abikora neza cyane. Cyo tubarira umwe mu mukinyi umwe wo mu gihugu cy'u Burundi, umukinyi w'umurundi ubona ko mugereranya nawe ku ruhande rw'umupira undi ku ruhande rw'imicopo, ucubwira n'umusano ubona ko mugereranya nawe ku donc babikora neza abantu wogira ba mbere muri ubwo buzi bwabo. Ashaje numva umengo ni bazonyiza Saido kweri kuko anadukura habi wewe. No yadukura habi. Yego. Ama mubasani. Mubasani. Anje no mwita orege kweri. Yego kweri. Arakarimo kabarege wobuzi. Ndakaza. Wagiye. Ti. Wesha wesha wesha. Wesha urabizi n'ibindi urabesha. Ubikoze nabo bona bakubeba. Kweri. Doctor nawe ntayutse. Niyo nyene nako ndariri. Shira muri twatuntu. Stop. No, nje nka doctor nararosi diri mpejeje ku bosta so spiste ya maye dogra. Piste mbona basomesha ndabona bamwe banyumviriza abandi bakabigira babona abandi bakabira badafata ipinga wesha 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 n'ibindi urabizi ubikoze nabo ubona bakubeba. Sawa naho nyene numva mengo sinokabandanya. Amateka abiri wobuzi kuri delegation nari naya kuri Orege nje ndayazi kuko kuko barigeze kumufata bamuziza indirimbo yari yaririmbye yitwa Delege General. Baramufata baramufunga. Kiyagiye bamufunze wowe baramukunda? Je kweri nari umufanzi wiwe kweri kuko n'abanyeshuri benshi baramukunda ndabizi. Yego. Muhuye na Orege no munsi ibibazo biri mubaza n'ivyaha. Ibibazo biri no mubaza. No mubaza ingene yavuyeyo n'ingene yavyigenjeje nko kugira atangure gukora umuziki wiwe. Yego. Ijambo mutekerera delegation rari n'irya. No mubwira akomeze akora umuziki wiwe neza kuko big up sana turamukunda cyane gose. Gushimire cyane boss. Yego. Wesha wesha wesha. Wesha. Urabizi. Urabizi. Nya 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 nya. Sawa. Tan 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 tan. Kweli. Jenga doctor. No, nararosi diri mpejeje ku bossa. Stop. Priest ya maye dogra. Priest mbona basomesha. Ndabona bamwe banyumviriza abandi bakabigira babona abandi bakafata ipinga. Wesha. Kakarure kakandi. Wesha.